ASDC lapen APHLC asong atum Tapar along kacharvo asai adim along an kahumri dam. Sanglang Kehat picnic spot along kejui kelang aboha ahem rurai. Keboidet Poisa Ingti lapen Kasang Teronpi atum aphan ning keme abangphu Bidya Teron kerap kipidam. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong District lapen Meghalaya ahoi along ASDC Socialist lapen APHLC asong atum chelangsi non hetjong kecharvo asai Tapar ahavar along an kahumri dam. Labangso along ASDC Socialist ameiphu Sarsing Engleng, Bronson Ingti lapen APHLC asong ameiphu J I Kathar atum humri damlo. Kahumri dam pen kelongpon alamthe ke Karbi Anglong methang longle alongsi Karbi Anglong asor katikipon Lal Chondon, Meghalaya pen ok langdo atum bang 200 sosi atum vangpaksi nangkepan. Hem me kekai Chondon arong kiphu, lahai asai keklem ke give and take policy kachingvai pajut thekthe apotlo pusi Kathar sangho pen pupon. Lapen ASDC Socialist atum pen kaningjepon ke 1951 aningkan ahut kachetok Assam lapen Meghalaya angbong kachetok Tapat Langkeroi anke Karbi Anglong arlo lang. Lasi labangso atengsi pathirthip nangji pusi thanlo. Kardom, non nelitum kedo lake Tapat havar si dolo, West Karbi Anglong, pen ke pu neli nung labang parnisi alom het dak Meghalaya pen chomang atum vangsi dak la Chondon arong ke-e pine pu nangphu-et nangpan-et havar lo. Lasi nelitum laso adim nangkelang aphansi pini jirpo atum pen nelitum vanglo dak, J I Kathar sangho methang mas tame dolo. Pen ke dak nelitum ASDC Socialist atum pen ta do-iklo. Si lahenlo nelitum kipuji abangke laso havar 1951 aningkan 13 April arni dak notification kipitang dolo. Tapat Langkeroi labangke West Karbi Anglong mate Assam alongle lo, puke adui ahoi hala sut sil pamelo. Lasi la-an aningkan ta dak ingsamjin si dolo pupu arat atum ta sita non 2021 aningkan 29 March arni Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atum labangso give and take alamthe vanthu pensi puthot laso area abangke isi disputed area pu laso kapinchongji aphansi alangtum kabor-i. Lasi laso kabor-i pen ajoksi ladak suluk sodak atomon lason sitame dokok titilo. Lasi labangke Karbi Anglong nangkiphriji aphan la Assam government mate non Himanta government laso keklem thap akam pusi nelitum abangke jonglo. Lasi nelitum pupu dak arat aphan isi kachiningriji abang lahenlo, je itum jok akhei pen laso kachelang selet kachelang un-e lason abang ilitum ave lapen kachelang seletji alam ta ave. Si ilitum abangke la constitutional boundary abang, itum constitution so boundary abang, ilitum 1951 aningkan 13 April arni laso kachelongtang ateng pen kapido thipnei pu abangsi nelitum sitame pini chesongbom kedak. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola havar Rechomili Chun Teron arong along kedo Karbi Anglong District lapen Nihang Nirep pen isi kejui kelang arat atum kedamver adim pulotangte Sanglang Kehat picnic spot along ta elonglo. Bangso ajok Sanglang Kehat picnic spot along arni keso mate arve kejang ahut kachepachong aboha non amat kiru raisi thekponlong. Kedamtang Aru achiklo niphai 29 arni pen pardun ron Karbi Anglong angkangpi along arve kejang pen langroi lang kethe parpik ajok Sanglang Kehat picnic spot aboha adung lake nongnam kachethang klong alangroi, Kalioni mate Phonglangpi alangroi lang kethe parpik pen ajok lang kethe kanglum ahutsi laso Sanglang Kehat picnic spot aboha ahem ta langpon railo. Bangso ahem non amat langdam pulotangte sarnung abangke mesen lang. Bonta aklong abangke alongle amatsi longle kepon plin ajok ahem abangke kreplit amatsi doverlo. Jongsi kedamtang apor ahut lason thakthak puthot arve nangjang pen lang nangthe lote bangso ahem lang kepondetji ansi angring thetanlo. Lasi bangso hemso puthot Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum kimrang ponthu pame pulotangte mesenji. Jongsi kaselamdun paprap pre pulotangte kejoi kelang aning kacheparong arat atum abin kesangji adim aklong amatsi avek hangjangpo. Non malom kephang ok apor ahut sanglang kehar along lang kachingluji aphan pura kejoi kelang aphan rat atum setame arni keso kachepachong athai kave ajok kachirui thu-et angtheksi theklonglo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola pen kilometer 7 sose Sarihuti Longingti arong amekar mate arong akesar sarpi sarbura banghini vet akedo kethak kesung kepho theklongsi inut rat sai klembangphu ning kemenei abangphu Bidya Teron amethang akhi adat pen banghini keboidet Poisa Ingti lapen Kasang Teronpi atum aphan Vosik achiklo niphai 27 arni ahem an paledamsi ason ason kerap pipajirdam. Nilip constituency along anke hemso chetang thailo pusi chethan ponbom. Setame alanglitum aphan ason ke akeduk kesung atum aphan kelang ponpe ke ningduklo. Athema alanglitum aphan madu ta kerap abang avelo. Non kedobom ahem ta donrap nangkerap pensi dodun pusi chethan. Hemso ta aphongtin setame document nangkehang ahut ta pidunbomlo. Ason ason longpo pusi keklem kedam atum pen nangthan setame nonpu ta theklongle ahem asarpi abang ta amek chechar chepin an kecho hum ta kapherai pherai si kecho. Lasi kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Karbi Anglong kethe keding atum setame kesung thektiklo. Lasi hemso ihum kejun alang nangrap vektha pusi choningri pon. Labangso keduk kesung along kahumri dam cheng alangli rat sai klembangphu Bidya Teron alangli methang akhi pen pe sang han lapen tangka setame pipajirdam. Labangso asai along penang an rong arat mate kethe keding atum ta chetongdun. Alangli rat sai klembangphu Bidya Teron setame lamchak pitekanglo. Neli thek an pen ta nangcherapdunbompo lapen do-an nangrappo pusi aning pathetekanglo. Alanglitum kahumri dam ahut setame asarpi sarbura atum aphan langding pen amekkri buring rang ason athe kecho ahut ketheklongle pen longle along an kehum thekdunlong pen ningduklo. Keboidet Poisa Ingti lapen achor Kasang Teronpi banghini lapen rong arat atum ahin pen Nilip ahavar along komane kesodet ahut komane ahem tomon kejap ponrai ahut pen chenglok rat atum keduk kesung kepho kachetong ahut kerap kepajirdun inut ning keme abangphu Bidya Teron aphan suri suri kaiketa ning arlo pen tengne un-epin lapen prai un-epin pen kachurusi pajirponlo. No the-ang thik do pu jonglo. Theklongle. Mek masi checharche? Charche dak hangjang lo. Bang ham ta kejui kejai ta dam thekthelo. Pusi kedam theklang mati nang mek ave tu pulote. Da. Anta la. Iri so chot, ekeng so chot, emek ave chot kali. Nangtum mene ke rong pen, pini lahai kam sam ke nangrap bo. Nang lahai mi kim kute. Rong asor nangrap lo di. Rong asor chohang chore kan ta. Bang rong asor bom lo. Ante ini government pen, sorkar pen, pini nangtum aphan nangpajir ason do ma? Ave. Ave pa ave. Theklongle la. Longle lang di? La bang ning kangsam pini ke. Kali ke lang la ting la bene. La bene di. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang kedamtang Vosik niphai 23 arni Amrajan along inut ningkan 6 osopi aphan apran karmut abangphu Ranjit Basumatary aphan kokthat pivek nangji akemang lapen karitang Ayushi Purti amuso alangli karjong aphan kachikimo pon asai Khatkhati Semson Sing Ingti four lane over bridge along paman pon. Lasonsi kedamtang Vosik achiklo niphai 27 arni kangsam porphai 7 apor Women Justice Forum Bokajan Regional Committee atum chepatirpi ponsi Khatkhati Semson Sing Ingti four lane over bridge arum along karitang Ayushi Purti aphan chikimo ponsi candle chekai pon. WJF BRC amephi Miss T Sur pen japonsi malomso apor ingsamri pen chikimo ponlo. Laso aphi Semson Sing Ingti over bridge arum pen Khatkhati Police check gate an candle otkrai pen armu chejeng ponsi mesen pen pachun ponlo. আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে 22 জুনত আমাৰে ছোৱালী এজনী বহুত বেয়াকে মাৰ্ডাৰ হৈছে। সেইকাৰণে আমি ইয়াত বহি আয়ুষী পূৰ্তিক লৈ আমি এটা শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনালো। আপোনালোকে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰাৰ পিছত আৰু কি কি কৰিব? আমাৰ চবে এটা এটা কেণ্ডেল ল'ম, লৈ আমি অলপ মাৰ্চ পাষ্ট কৰি আহিম। ক'ৰ পৰা ক'লৈ? আমি ইয়াৰ পৰা লৈ খটখটি চেক পোষ্টলৈকে যাম। আপোনালোকে কি বিচাৰে? আমি আয়ুষী পূৰ্তিৰ কাৰণে জাষ্টিচ বিচাৰি আছো, যে তাৰ কালপ্ৰিট, মেইন কালপ্ৰিট তাই মানে শাস্তি পাব লাগে আৰু আয়ুষীয়ে জাষ্টিচ পাব লাগে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Students and Youth Council thihek pen KSYC Central Committee pen chepatirpi ponsi kedamtang Vosik niphai 26 arni anti drugs campaign through sports pu athepi en ponsi Matikhula pathu aklam along football knockout kepathu padopon. KSYC Howraghat Regional Council ahin pen kedengpon anti drugs campaign through sport pachetongdunsi Mahamaya constituency keparlo Matikhola pathu aklam along football knockout tournament kepathu pangcheng ponlo. Bangso kepathu kechengsi arni Nura Club pen Jengsar Football Club angbongsi pathu ponlo. Bangso kepathu along Nura Club atum kethek munak ajok Jengsar Football Club atum aphan goal 2 pen Nura Club atum aphan chepahai ponlo. Bangso kepathu pon along aluhi aman pen kachetongdun Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Dhorom Sing Kro, Den Arong KCS amephu Sarthe Terang atum pen anparta KSYC Central Committee Regional Council along klembang atum chetongdunsi ingsamjin pen kepachun pon. To, aphrangsi la pu itum chinghonnei Secretary sir an choro ni, latum lo pinkhat pon tengsi, itum ajat bidi sori ta longlo, klem ponlo. Lapen ladak pini atirpi abangke drugs campaign. Athe non non ke rong along kecho tap atum do. Athe na benchi phailo nang, ajat nang sport along lutnoi, lahai klem nang pusi itum chingvai chingsailo, lasi itum bilo. Ako aphrang abang ini sport room ke nisi otji, ako netum bibom lang hai room abangke. Ngam thila sing ton. Team kontan? Team abangke more than 30 ma 25 abangke do. Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Korkanthi constituency keparlo Paklongkam Bikhoi Bey arong amekar Khoya Rongpi pen Basa Taropi atum asopo akleng Dhoni Rongpi Bangalore kachongdam dam pen nonputa hem kacheleledet ajok ape apo adon arap atum manghu prongsi dokoklo. Alangli Bangalore kangdap dam pen puthot hem chevangbom un ahut akorte aphan kedamtang Vosik niphai 21 arni phone kachingki ateng ke Guwahati an nangle-etlo pusi chethan. Bonta pini arni anta hem nangcheleledet ajok ahem asangho lapen adon arap atum manghu prongsi mandetlo. Lasi Karbi Anglong arat hamphang asong atum anta alangliphan kiri along nangcherapdunvek tha pusi kachiningri pedopon. Lapen alangliphan ketheklong abang aling sitame 6003393814 anumber along nang call ikra nangpachini ikvek tha pusi ahem atum pen chiningripon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.